Öksürürken idrar kaçırıyorum. Bunun tedavisi nasıl olur? Öksürürken idrar kaçırma, birden fazla doğum yapan hanımlarda olabilir, zor doğum yapanlarda olabilir. Burada eğer vajinal bölgede üst veya arka duvardaki sarkmalar fazla değilse, vajinal lazerle hem sıkılaştırma hem de idrar kaçırmanın tedavisini ameliyatsız olarak yapabiliriz. Bu tedaviler 2 veya 3 seans ayda bir kere şeklinde uygulanmaktadır.